Kadawu sapa Allah taala iki ora usah dirubah-rubah. Wis kene wis kurang. Sing iki wis. Jadi di situ ada perangkat. Idza ja'u ing dalam nalikane teka sapa nas makanal hisabi ing dalam ing panggonan hisab. Qala mangka dawuh sapa Allah. Qala mangka dawuh sapa Allah taala lahum maring nas. Akadzabtum anata nggorohaken sapa sira kabeh ambiyai ing pira-pira nabi ingsun biayati kelawan pira-pira tanda kekuasaan ingsun walam tuhitulan orang liputi sapa sira kabeh walam tuhitulan ora pada ngliputi sapa sira kabeh min jihati takdzibikum sangking arah gorohakene sira kabeh biha kelawan ayati ilman ing ilmu pengetahuan amada utawi apa zaiku barang fihi ku ing dalam amma idghamuma utawi idghamakan ma al istifhamiyah fihi ku ing dalam ima idghamuma al istifhamiyah utawi idghamakan ma al istifhamiyah ya ama utai apa iku iki barang mausulun iku mausul iku mausul aima ladhi tegese apa aima tegese utai apa iku aladhi perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'maluna lakoni sapa sira kabeh ing mah mimma saking perkara umirtum kang den perintah sapa sira kabeh mimma saking perkara umirtum kang den perintah sapa sira kabeh bihi kelawan mah umir tumbang dan perintah sapa sira kabeh bihi kelawan jadi dina kiamat orang-orang kafir ya semua makhluk itu bakal dipertontonkan amal-amale ya. Memang ada sebagian wong sing ditutupi aib oleh Allah Ta'ala. Itu orang-orang yang senangnya diantaranya ya. Di suatu hadis disebutkan bahwasanya orang yang nutupi aib kancane maka dia bakal ditutupi aib oleh Allah ya. Wong ning dina kiamat aib ditutupi, tidak diperlihatkan semuanya.
Jadi dina kiamat itu kena urutannya ya. Jadi pertama seorang makhluk manusia dan jin pertama-tama di tiup trompet ya, trompet sing pertama. Ketika ditiup dengan tiupan yang pertama oleh malaikat Israfil, maka semua makhluk mati kabeh kecuali sebagian yang dikecualikan oleh Allah Subhanahu. Kemudian setelah itu mati kabeh, ditiup trompet yang kedua. Trompet yang kedua itu para makhluk dibangunkan dari kuburnya. Jaraknya pira? Iki Kanjeng Nabi tidak menjawab secara detail ketika ditanya oleh sahabat. Jawabannya Kanjeng Nabi cuma 40. Kanjeng Nabi antara tiupan pertama dan tiupan kedua alias ketika makhluk mati kabeh itu jaraknya berapa? Kanjeng Nabi jawabnya 40. Terus sahabat tanya, 40 nopo Kanjeng Nabi? 40 hari. Kanjeng Nabi jawab, apa itu? Kanjeng Nabi tidak mau menjawab. Terus 40 bulan. Kanjeng Nabi, apa itu? 40 tahun, apa itu? Intinya Kanjeng Nabi tidak memberitahu berapa lama antar tiupan pertama dan tiupan kedua ketika semua makhluk itu mati semua. Kemudian tiupan yang kedua semua makhluk itu dibangunkan yang kayak dene bantang ini kayak dene cukule kacang hijau ya. Kacang hijau ketika menjadi kecambah cukul tambah gede seperti itulah makhluk ketika dibangunkan dari kubur. Terus wijile apa wijile? Pohon-pohon kan ada bijinya. Makhluk manusia juga ada bijinya. Bijinya apa? Ajbud dzanab. Tulang ekor. Kanan yang tulang itu di bagian buri itu ada tulang yang kecil yang tidak hancur, cilik banget. Itu orang hancur. Mohon di kiamat itu seakan-akan menjadi biji makhluk, biji manusia. Manusia akan tumbuh dari biji tadi, seperti halnya timbulnya kacang hijau, mirip-mirip lah. Kemudian setelah dibangunkan dari kubur, kan tempatnya terpisah-pisah jauh. Wong ning kubur ana sing kuburan ning kene, ana sing ning Mekah dan sebagainya. Kemudian dikumpulkan di suatu tempat jadi satu. Itu arane mahsyar. Di tempat kumpulnya makhluk. Setelah dikumpulkan, kemudian mereka disuruh untuk ngumpul terus menghadap kepada Allah. Terus kemudian itu mau diperlihatkan amal-amalnya satu persatu. Tidak bisa dibayangkan karena jare Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ketika kita menghadapi suatu nas yang hubungannya dengan hari akhir dina kiamat, maka tidak bisa digambarkan dengan perkara duniawi umpamane kok diperlihatkan satu tiap orang amal-amalnya baik tempat sing sepi ataupun alania ya, ketika dheweke ning jero kamar, ning jero tempat umpet-umpetan ya, nyolong umpet-umpetan dan sebagainya bakal diperlihatkan kabeh satu persatu, berarti kan suwe pisan ya. Kemudian mizan juga satu persatu, mizan kan cuma ada satu ya, maka bakal sangat lama. Itu orang bisa dibayangkan dengan orang bisa dikiaskan. Tata caranya bagaimana? Beda dengan tata cara duniawi ya. Tata caranya beda, kita orang ngerti. Dari Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari yang dijuluki Amirul Mukminin fil hadis, rajane ibarat itu rajane ahli hadis ibaratnya ya.
Kemudian setelah diperlihatkan satu persatu amal-amale, kemudian apa? Pembagian kitab. Wong dibagikan kitab kan caranya macam-macam. Ya. Ada yang apa namanya? Menerima kitab tersebut dengan menggunakan tangan kanan, maka dia wong sing bakale selamat. Karena wong sing bakal menerima kitab tersebut dengan menggunakan tangan kiwen bumi, maka bakal cilaka. Kitab tersebut itu mabur atau yara, ya, bukan berarti malaikat bagi ini kayak bagi ini sembako, tidak, tapi apa, atau yara, ya, jadi beterbangan. Kitab-kitab tersebut, kitab-kitab yang berisi amal itu beterbangan. Ada sebagian ulama mengatakan itu kitab tersebut itu bukan cuma tulisan, tapi isinya itu lamun kayak ning zaman sekarang itu kayak flash disk itu ya. Jadi isinya amal-amale dheweke, catatan-catatannya berupa bukan cuma tulisan, berupa kayak lamun itu di setel anune lah ya, CCTV ini lah, mirip-mirip seperti itu gampangannya ya, supaya gampang otaknya kita. Setelah itu dikumpulkan KB di ini kitab, kemudian soal, ya, ditakoni satu persatu, yakni dihisab, ditakoni satu persatu, kemudian nembe ditimbang amale, ya. Mizan itu jumlahnya cuma satu, orang kok jumlahnya dumeneng makhluk itu jumlahnya akeh terus timbangannya juga banyak, tidak. Mizan tetap cuma satu, makhluk ditimbang satu persatu berdasarkan gede orangnya ganjaran, bukan berdasarkan nominalnya. Kadang-kadang orang beramal cuma memberi sesuatu yang sedikit, segelas air, tapi sing memberi ikhlas, yang diberi membutuhkan, lagi kehausan, maka ganjarannya bisa melebihi wong sing sedekah emas 1 kilogram dan sebagainya. Ya, jadi amal itu seperti itu. Amal sing dilupakan sehingga ikhlas, ya. Amal umpamanya nyingkiraken adza ane tarik, ana bling ning dalan disingkiraken, ditendang. Nah, akhirnya orang rasa lagi nglakoni amal, orang rasa ria dan sebagainya, itu ganjarannya justru besar, ya, ketika ikhlas seperti itu. Sawise ning mizan perabat, kemudian nembe ning sirat, itu terakhir siratal mustaqim. Wat wong sing selamat maka bakal nyampe ke surga, wong sing cilaka maka bakal jatuh ke neraka. Itu tertibnya seperti itu. Kita wajib mengimani, ya, ning kitab iku ana keterangan ning kitab Wayatul Muna, ya, Sarai Safinatun Najah, itu ana keterangan bahwasanya kita itu diwajibkan untuk iman dengan tartib seperti tadi. Jadi jumlah nabi itu mulai pertama dibangkitkan dari kubur, kemudian dikumpulkan, kemudian menghadap kepada Allah, kemudian memperlihatkan amal-amal, kemudian pembagian kitab, kemudian hisab, ya, kemudian mizan, kemudian sirat. Terus agak apa mau? Fahum yuzaun. Terus kata idza jauh walam tuhitu, lan orang liputi sapa sira kabeh
min jihati takdzibikum saking arah gorohaken sapa sira kabeh biha kelawan apa mu ayat ayati ilman ing ilmu amma siapa wawaqa al qaulu wawaqa alam tumiba apa al qaulu ucapan ay haqqal azabi tegese temene siksa bener-bener adanya siksa alaihim ing atase kufar bima kelawan sebab perkara zalamu kang pada zalim sapa kufar aya syaraku tegese pada nyekutoaken sapa kufar fahum mangka utai kufar iku la yantiquna iku ora pada ngucap sapa kufar idla hujjata karena warana hujjah dalil iku mujud lahum ngaduwe kufar alam yaro anatah ora pada ningali sapa kufar anna sunne kita iku ja'alna ndadeaken sapa kita khalaqna tegese nyiptakaken sapa kita atau ingsun alaila ing wengi leas kunu supaya pada antang sapa kufar fihi ing dalam lail kagoirihim ga dene liyane kufar wan naharolan ing awan mubsiron ing ningali ingkang ningali bimana yubsiru kelawan mana yubsiru ningali fiing dalam nahar liyatasarrafu supaya gunaaken sapa kufar fihi ing dalam nahar inna fi dzalika sune ing dalam mengkono-mengkono ja'alna laila liyaskunu fihi la ayatin yaktine iku pira-pira tanda dilalatin tegese tanda ala qudrati ing atase kuasane Allah taala liqaumin kadhe kaum yu'minuna kang pada iman sapa kaum yu'minuna kang pada iman sapa kaum khusu dan tertentu akan sopo kaum bizikri kelawan dan tutur lintifaihim karena ngalap manfaate kaum yang mukminin biha kelawan ayat fil imani ing dalam tingkah iman ikhilafil kafirina berbeda kelawan biro-biro wong kafir wa yauma yunfakhu lan ing dalem dinane den sebul fisuri ing dalem sangkakala ya sangkakala kayak dene trompet Al-Qarni tegese sangkakala an-nafqata kelawan tiupan al-ula kang pertama min Israfil saking malaikat Israfil fafazi'a man fis samawat fafazi'a mangka nuli kaget piro-piro langit waman lan makhluk
fil ardi kang ing dalem bumi. Ai khaufu tegese pada wedi sapa man al khaufa kelawan wedi, terus al mufdi kang nekaaken minal mauti kamaring mati. Kama kaya dene keterangan fi ayatin kang ing dalam ayat ukra kang weneh. Fasaika mangkan uli apa rane? Tumbang. Fata wa ta'bir uta nemuaken bihi kelawan fazia bil madi kelawan fi'il madi litahaqquqi wuquhi karena nyatane tumibani fazia nyata wedi. Illa man angin wong syaa kang kersa sapa Allahu Gusti Allah Jibril tegese malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil wa malakul maut lan malaikat mati, malaikat pencabut nyawa. Wa an Ibnu Abbas lan den riwayataken saking sahabat Ibnu Abbas. Hum utawi Jibril ila akhirih iku asyuhada'u aran syuhada. Idhum karena utawi kang aran syuhada iku ahyaun wong kang urip inda rabbihim ing dalam ngersane pangerane syuhada. Yurzakuna dan paringi rezeki sapa syuhada. Jadi malaikat yang bertahan hidup ketika ditiupkan sangkakala oleh malaikat Israfil adalah ada 4, malaikat Jibril, Mikail, Israfil sendiri, kemudian malaikat pencabut. Kenapa kok dan kemudian menurut sahabat Ibnu Abbas, mereka itu adalah malaikat-malaikat yang disebut sebagai syuhada, ya. Jadi syuhada itu banyak sekali. Tarifnya syuhada orang-orang yang terjamin, ya. Terjamin ketika mati, terjamin enak, ya, diparingi rezeki oleh pangeran yang tidak putus-putus sampai dina kiamat, sampai masuk surga. Ikut al-Qur'an itu. Bukan cuma syuhada itu bukan cuma orang yang ikut perang, ya. Bukan cuma orang yang ikut perang. Orang yang ikut perang itu dikatakan sebagai syuhada dunya wal akhirah. Anamani syuhada mereka juga sama, ya. Inda rabbihim yurzakun, yaitu orang-orang jumlah akeh menurut suatu keterangan Imam Suyuti menyebutkan, ya, bahwasanya jumlah itu sekitaran 70.
70 golongan maksudnya, 70 golongan. Di antarane wong sing apa? Wong sing mati karena lara weteng ya, menceret parah akhirnya mati. Itu mati syahid. Orang yang kena wabah kena apa? Wabah apapun lah, kematian, kena virus atau kena apa, kolera dan sebagainya, itu mati syahid. Kemudian orang yang mati kebakar syahid, orang mati kerem syahid. Kemudian apa lagi? Orang mati lahiran syahid. Orang mati karena kerubuhan bangunan, kerubuhan lah ya, kerubuhan apa baik, itu juga syahid. Banyak sekali ya. Mereka ahya inda rabbihim yurzaqun. Termasuk menurut sahabat Ibnu Abbas, yaitu malaikat Jibril dan teman-temannya tadi, itu juga termasuk syuhada. Wa kullun utawi sakabehane makhlukat, tanwinuhu utai tanwine kulun iwadun iku dadi ganti anil mudhaf ilaih saking mudhaf ilaih. Hai wa kulluhum tegese utai sakabehane makhluk ba'da ihyaihim ing dalam sawise den uripakane makhluk yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat. Atau hu iku nekaaken sapa kul ing Allah, atau hu iku teka ya, sapa kul ing Allah bisi qatil fi'li wat fi'il wasnil fa'il lan isim fa'il siapa isim fa'il dakhirina hale ina sogirina tegese hale cilik ina wa ta'biru nambungaken fil ityan bil madi kelawan fi'il madi litahaqquqi wuqu'ihi, karena nyatane tumibane ityan atau hudakhirin. Wallah.